Esta es la mejor opción para equipar tu camioneta de trabajo. Te muestro uno de nuestros roll bar con canastilla, compatible con 3 tipos de camionetas: NP300 Frontier 2016-2022, Toyota Hilux 2016-2022 y Ford Ranger 2016-2022. Su material es de acero en color negro con un acabado mate. Cuenta con una base atornillable para una fácil instalación y soporta hasta 45 kilos. Tu camioneta necesita este roll bar.